Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Barigu. Tom bin yɛli ni ŋun niŋ ŋuni m-mi alaafee ka n ya yɛn bɔri ni m mini a ʒini maa. A mi ka gbaal o ka o bɔbi ti yiŋnim hali nti paai tariga. Din ba daa bi di tana, n yab doo daa bi di tana. Kaman Komon Naa Daji ti yɛn be biɛhigu puuni ka di tana. Di zuɣu n daa chaŋ gbaal o yiŋa. Gbaal o mi daa zaŋ la. N daa nya nyabu pam, di zuɣu di tum ni n yɛla. Balo daa ni laɣisimi n daŋ zaa n-zaŋ yɛtɔɣa zaŋ ti ya ni ka chɛ ka yi baŋ ni man ŋumbɔŋɔ yi ti kani biɛhigu puuni, ŋun gbaal o n-nyɛ ŋun di nyɛ. Ni yi ti kpi, ŋuni n-di n nyɛvili. Ni n kpe o gaɣili ni, o yɛn yo ma ka chaɣisi ma. Dagbaŋ gbarigu. M bi zɔri kum. Bani ka bɛ saɣindi nyee ʒim mini ni bumbo. Ka bɔhim lan yɛn zo kum ka di pahi ma. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Di ŋmani din chihira. To amaa n lee bɔri ni n yɛl a, yɛn bɔri ni n warigi vuɣi ba, n yi ti kani ka a tuɣi vuɣi ba. Nyɛnda nyɛnda, nyɛnda nyɛnda, pa yuɣu ka chɛ nyaaŋa, pa nyɛɣu ka chɛ nyaaŋa. Yɔŋɔ kamana ni kpɛhi napo shɛli ni ka wali shɛli tim ŋɔ, man ni yɛn kpɛhi nyiŋgbal shɛli ni a bi lahi yina. Lala mi m-pun nyɛli. Mati yaannim maa, bɛ warigiya vuɣisi bahi ti, ka ti kani ka ti yiɣisina nti tuɣili m-pilindi li maa. Gbaalo! Dagbaŋ gbaalo! Achiri gbaalo! To di zuɣu n yɛrimi. Ʒinima. Gbarigu dam be duu yɛlimi be dinni. Nyɛnda nyɛnda, pa yuɣu ka chɛ nyaaŋa, pa nyɛgu ka chɛ nyaaŋa. Nyɛnda nyɛnda. Bama mini gbaalo m-bala yiŋɔ, o be pip ka m be wa. M bɔri ni n chɛ ka o baŋ ni bɛ ti bɔhi ti ti ni saɣirimi bee bɛ lahi bɔhi ti ti bi saɣira. Achirigbalo. Dagbangbalo. Kumuna. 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 Nyɛnda nyɛnda. Nyɛnda nyɛnda. Kumuna. A saɣibɔli kpaŋkpaŋ m-bɔŋɔ. Nyini ka m pili maa o na kɔŋ hali ti kpimi. Gbalo. Gbalo. Nyɛnda nyɛnda. Kumuna. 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 Di tu ni n ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa ti lihiri li Ka ʒi yɛtɔɣa Ka nyɛ ni bɔɔ yɛri shɛm. Amaa n nyɛ binshɛɣu m beni chɛ ka ti labi m ba Babu sani. Nyama, ti ni lab o sani yaa, ti ni maa din taɣi Naawuni so yɛla maa bɛ ba sani. Atam mini bɛn daa ŋmahi ti ti daa bi teegi m ba gbaali yɛla. To ŋɔ maa zuɣu ka n daa yɛli ju ni ti chaŋ ti kahigi m ba gbaali domin di ti yɛn ni ti din tooi lan dim di lan zaŋ ti nyaaŋa. Binshɛɣu kam faaya ti nuu ni. Ka ni ʒiya ŋɔ, o na plan ni o ti ŋɔ ni suui ka di kɔhi o. Naawuni paɣila nyama n-waya maa mi ka tiŋkpan ni n-ku o di kaman Yawa hal o ku niŋ ma ŋɔ maa biɛla, o ni bahi li. Di zuɣu o chɛ ka ti chɛ yɛlli kam ka zo nti paai o. Saha ŋɔ ti ni na ʒiya ŋɔ, ti ni na ku tooi baŋ problem maa ni yɛn sɔrigi shɛm bɛ? Naawuni zuɣu maa ni nyɛ ti ni yɛn chɛ. Naawuni zuɣu maa ni ti pam ka biɛla. Ai! Din chɛ ka ŋun kpalim liri zabanim maa yɛla. Din ŋɔ nyɛla, di ku tu nti yiɣisi n-kahigi m ba gbaai. Di zuɣu nyin kuli ma nti taɣi nɛma ka n kooli kapu. Ka ti mi ti a ku chaŋ ba gbaai so. Ti gbaai nɛma hal o wuhi so kamara ti tiŋ ka laɣim o wuhi so shɛ ti kɔhi ti binyɛra maa. Tɔ din ŋuna laa ŋuna m bi chɛ a. Naawuni gaafara ti mi kɔhi li m ba gbaai ti ku paagi o ni ti mi tabili ti ku paagi o. Bukatunima noli. Ba ti yi chaŋ ŋɔ n-kalinsi nɛma ni yɔ. Boli ka n gbaai kpe yiŋa di yi shɛli kam. To, Nazum, Niŋ pooli. niŋ chaŋ chaŋ kooli kapu maa ka o mali shili ka ti gbaai daari ŋɔ. Yi maraba. Na. Ayo biya wala. Da dafta yi. Na. Gafara gafara. Ba n yɛm ka tiri ya ba. Wula. Ayo. Eh, you know wala. Yɛm. La. Eh, itara ŋɔ eh Dagban la ŋuna n nyɛla de n yɛm ka tiri bɔri ŋɔ amaa mi o bia la yo wai wai to eh tande eh eh ni kpɛna ya eh Oi. Kai, ka ŋun bi yɛli ni dee yi kpɛra n ka yɛn saamba. Wai zama da nan da uban. Ami yanzu kama nim bɛ wula na yawa kama da kpɛma na ma ti gbihira ko yi yaya maa maliya to ti ku bɛ yiŋ ka ku wumdi ni bi ŋmɛ timpaa ni bi ku ŋmɛ to Naawuni mali Dagbaŋ titi Naawuni mali Dagbaŋ titi ya fariya. Yɛma tin kana maa alaafee. Ya ti bilan be ya bilan mahi tiŋ ka che ti lahi kana ka ti n sɔŋ ti. Ti daa niŋ ti nyaɣisim pam. Mbo mbo mbo. Ka che ti silimiingi maa o daa deei o daa sayi ni laɣiri maa. Mbo oi to barakallah. Barakallah. To amaa yɛli muɣisirili shɛli din lee beni nyɛla laɣiri maa silimiingi maa daa sayi ni ya. Ka o mi ni sayi ni li hali ni zuŋɔ ti lahi gbubi o bi gariga. O bi sabiri labisira ka ti sabo n-sabo n-sabo ti sɔŋ tiŋa. Di zuɣu ka ti deei ti paana yi kpɛrila ŋɔ ŋun mi n-nyɛ ŋun sabiri maa. Ti yi ti kana ka ti lihi. Ka di bɛn be di ni pam ka che silimiingi ŋɔ ti daa lahi ku tooi sabo n-dam ka o bi sabili a ni daa kuli naai bukaata maa ti sɔŋ ka di kuli kana pam ka laɣi bihi ka o daa ti ti na n-yɛli hali o ni daa ti laɣi shɛŋa na maa o daa gbaai tali kauli ni o ni ti laɣi shɛli din gari li. Tinima tinim kpahimbu puuni silimiingi maa bia maa zaa ŋun yɛn mali laɣiri nyini bɛ zaa sa. Ka che a ni daa niŋ bini maa ka laɣi bihi tinima ŋɔ ni daa bi tɛhi ni o ti laɣi shɛli din tuhi a chɛ ti. To din mali ti nambɔɣu maa o ni daa gbaai tali kauli n-laɣi shɛli maa zuŋɔ daa ti sabigi ka lan gbaari o lahibali. N-chɛ ka biɛhigu maa mi ti ni ka ti yi ti zɔna ti lan paai ba nya nya ka lala lihi ti ninni ka ti mi ti ni mali shɛm. Ti tuui mali ni ti pam. Di viɛla. Dagbaŋ ŋun yɛli bahi maŋ nyɛ ka o pɔhi tuma ka a tum ka di tum. To amaa din nyɛ yɛlimuɣira biɛla nyɛmi din ŋmani nam mini ya pɔhi daa yi bi yooi tab naai. Domin yi ni daa yɛli ni di n looi ti nya ma. Ka o gbaari ya alikauli ka bi paai niriba ŋɔ maa, ka yi yɛli ni yi bɔri ni n lu o ka o ku tin ya liɣiri ŋɔ maa, yi daa bi ŋahigi ma. N yaba, a yi lu o zaŋ chaŋ wuntaŋ ni o lu bee zaŋ chaŋ biɛɣu polo, nyin larigim o bahi, dama loo maa di bi lɔɣi ni di paari dabata ka o lan be o nyɛvili. Di zuɣu ka yi diri o fiila ka o bi lahi garigiri maa. Ai! N yɛn yɛliya ni o kpimi, yi ni ti yɛn niŋ jɛmdi n-sɔŋ ya. Di zuɣu yi yɛn dihi yɛtɔɣa ŋɔ tabili, yin kpaŋmi yi maŋa ka yi lihi diɣi ŋɔ ni. Yi silimiiŋ maa yi na be o nyɛvili ni, ti ni baŋ. O mi lahi kani, ti lahi baŋ ka di baŋ ti ni yɛn taɣi silimiin so. Eh? Bahi saha shɛli a gba zaa tuma ŋɔ maa di bi ŋmanila kaman di a bi tɛhiri paari ka tum li. A yi niŋ chɛ ka n yɛli li, chɛ ka n yɛli li. Ti yɛla mi yaa lumo ka o ti sɛndi laɣiri maa ti ti ka a larigi o bahi. A ni ku o ŋɔ maa n zaŋ maa ya polo ka ti lee nya o kpee. Nyini. A ni o ku chɛ ka n yɛli o, a mi ti ni di wahala shɛli hali ti nya di zuɣu. Chɛ ka n yɛli o, m be n zo wula. Zɔri, nyini. M bɔla mi kpee. Yawa naa n-di n suhu. Ka a ni kul yɛli shɛm maa n-nyɛ li. Yawa naa n-di suhu. Mani daa bɔla. Naa n-di suhu. M bɔrimi ni n yɛli ka a baŋ. A ni yɛli ni n tumdi tuma di bi ŋmani n tumdi ka gba maani laasabu maa. Yinim gba ni niŋ na di yi bi niŋ kaman yi gba mali hankali biŋkɔbigu n-nyɛ a. Yi ni daa kana kpe ka n lu o ka yi kuli ka liɣiri maa ti kama na. Yi ŋɔya ku labina, yi ninvuɣ yino ŋɔya labina ti yɛli, N yaba, liɣiri maa kana, larigi ŋɔ bahi. Yi ni daa kana ti yɛli. Ka laa yi nya ma mini ninkuri jɛrigu bee n-chaaji ya ka tumdi tuma maa. Eh? Ka silimiiŋ maa kpibu maa mini a kpibu di nyɛ so. Dɔla baa ni zaŋ silimiiŋ maa kubu maa lo maa n-lo a gba. Yi shikiri paan shɛli yin ʒiri kamana bee? Lihimiya n yili o dikiya, lihimiya. Yi ʒi o yi yinsi kikaa beni mi, lihimi n yili o dikiya. Ni wula? Din kana shɛm ŋɔ maa, yi di yɛrimi yaa n yaba, pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn gbaai? Ka n yɛliya yaa, ka n yɛla, ti yɛn niŋla ŋɔ ka niŋ ŋɔ, ka so lahi yina ka yi dira. Nyini mini zuɣu maa yi yɛtɔɣa bi lura, biŋkɔbiri n-nyɛ ya. Lala maa yi ni kul diɛhi silimiin tuma maa laɣim maa di jɛrigiya pam. Nyini, nyini. To a yi vali a tuutuu maa, nyimi ka a zaŋ li kpɛrina tiritiri. Man gala bin vanna, a na ŋun vali buɣili. A ni ku zaŋ ni ku zaŋ buŋ ŋɔ ti a ni tooi vali. To di tariti o bin pii bɛ n puli ŋɔ ni. A chɛbu naŋgban pɔŋ ŋɔ la a bi vali shɛɣu a kpee nyɛma. Ɛɛ Isaya kuli. Kulimiya di yaɣila a zuɣu. Bee ku kuli ni a ku wuhi turali shɛli maa yin bomi lala turali nim maa ka kana ka ti lihi yi ŋɔ n-nyɛ no shɛŋa ti ni daa zaŋ tum tuma maa ka n lan tum lala tuma maa ti nya. Din chahi n-je ni yi da nɔhi maa tamali mali maa na. Tamali no kɔhiriba, bɛ guhirila nɔhi maa kɔbiri ka di saɣim ni ti kpam o tuma ka di ŋmanila ti tuma bi tum na. A ni tooi chaŋ ti da no piɛlli ka di nyɛ noo maa bi wuɣimi nobili yoli ka ŋun no kɔhi ŋɔ gahim o hali ka o ti lɛbi no piɛlli. Wula ka o yɛn niŋ tum tuma? Yi ni yɛli ka n tahiri ŋɔ maa, n gba malila yɛlimaŋli. Dɔrimi ka yi ku bɔri ni yi zaŋ turaale maa na kpe yaa, ka ti lee lihi kpe n-da nuhi maa. No, din ku nyɛ shɛm din ŋmabi saha ti ni bɛ kana. N yɛn shiri lo silimiingi ka o kpi. N yɛn shiri lo silimiingi ka o kpi ka a ʒiya m-mali o noli. Ba so o nuu ku waa ba. N yɛba biɛhigu maa ni mii maa, silimiingi maa ni kani hali zuŋɔ ti lan gbaara so ku tooi ti daguli mali na. N ŋɔ din ku ʒiɛm. Kpali kɔsu. Bee n-zaŋ ti ku. N wula m-bala. Tyson. Ŋun yɛn tuui maa ti nya. Ka chɛ ka ku ŋun yɛri shɛm maa din ŋɔ bɛni ku kana. Ami ami ami. To naani kuli yi kuli n kuli tamaya. Ŋun bɔŋɔ ŋun yi teegi o ni gbaag o ka o yi kpi ti labina yili ŋɔ ti mi o shee kpe. A ko nti yɛn labina. N ko ti zaa yɛn kpɛmi. Ti zaa n-di zaa. Kari yi chaŋ ti dali laafia dam dibanahi. Ka paɣ o zaŋ niŋ ko nyuri ti ba na ka dee ai kai. Gɔrim bee wula m-ba wula? Naa. Kada ka ti kpalim bela dee nayili yaa. Nayili sambani maa ka ti yuugi. Wa. M ba wulana. Eh. Gbaalo ni ku be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-tumdi tuun shɛŋa ŋɔ zaa ha, ka yi kuli galisi be nayili ŋɔ ka ka niŋdi shɛli di puuni, m ba wulana. Kul lihimi jaŋgbaa laa ti ni ku be ya ŋɔ tiŋgbani nachim bidibbil mi o daa sa fihili. Kul lihima yi kul ʒini ni yi kaɣisi sima, bidibbil ŋɔ ni niŋ ya asafihili ka yi la hali ti yɛli ni boli bala. Tuun bin bilifu ŋɔ zuɣu ka gbaal o gbaag o n-tuhi o yinyari. Din kul mali nambɔɣu maa zaaha kulaadoo bipuɣimbil so o ni ku gbaai ku n-zaŋ labi ka yi kul galisi m-be nayili ka ka niŋdi li shɛli din ni. Ka yi niŋ din kul nyɛla yi chaŋ ti do nayili maa n-dira ka lara n-niŋdi taba m ba wulana. Wato dee dimbɔŋɔ maa kɔŋko n-kuli nyɛ atakavi. M mini a ni kuli be yili ŋɔ maa ka bia na kani ŋɔ maa di ka atakahi. Wato gbaalo ka a bɔri ni n chaŋ ti kpe o yɛla ni ka o lo n-ku ma ka a taɣi kuli do so a ni bɔra bee? A nya dee gbaalo ni mali o ti shɛli ŋɔ ka Dagbaŋ tima m-bala. Bia ni deei Nigeria polo ka o chaŋ di tima ŋɔ ti ni deei ti noli wuna ŋɔ ku tooi tuhi o noli wuna tima ka ti ni mali ŋɔ di ku tooi va o a ku lahi jɛma mi nyin yɛlima. M ba wulana ka daa yinim ku tooi suhi n-kari o ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Kaman mi di zo n-gili ka ti zɔri gindi maa, ka sili yini zaa n-kpɛbu na ni bala, binshɛɣu m-bi di. Dagbani nyaa wakati dibala ka a yuli ŋɔ. Asibili yini zaa sɔhila lala sala m-bala. Yuŋ sa sabigi ma la mɔri ni, di zo n-gili ka ti zɔri gindi. Wato ka a ni na kuli bi dɔɣi bia tima ŋɔ maa di ka a tɛha di nyɛla a kana ti deei n yɛli ma deei yɛtɔɣa tula ni n kpɛ gbaali o yɛla ni ka o lo n ku ma bɛ o kpɛma yahima yahima. Bawulana, zɔŋgili ŋɔ ni ka yi ku yɛn be. Ka gbaal o ka o lɛbi tiŋgbani ŋɔ maa m-pili. Naa n-deei n suhuri. Nakarigu, o ku tooi lɛbi ti tiŋgbani ŋɔ pili. Ti yaannim tiŋgbani m-bɔŋɔ. Gbaal o ku tooi lɛbi li pili. Tiŋ naa so ka ti zɔra. Oi. Ba gbaalo. Ya. Wumma. Yɛlimaŋli. A kuri niriba ka di niŋ ma nyaɣim. Di yiŋɔ kama Naawuni maa ŋun ku ma nyaɣim ma. Oi! Di ŋmai buɣim tɔbu dali la. Oi! Kama naa daa n pa chua. N kuli tahita hali n yiɣi lɛbi lɛbi. Ai! Kama naa. Balo, a niŋdi n nyaŋ a yaa. Balo, mali o bia ka a kura. A niŋdi n nyaŋ a yaa. A yɛli kali ŋɔ maa, binyɛri shɛŋa a ni zaŋ zali ka ŋma ʒiri pali ni buɣa. N niŋdi a ni ku tooi tooi shɛli. N yɛn wurimla binyɛhiri ŋɔ maa zaa ka kua pahi di zuɣu. Nyin gbaal o ka kua pahi di zuɣu. Lala ka yɛn niŋ. Ma bi shina mi ka a nyarila a pɔhim bina maa. Kpaŋ maa maŋa ka a yɛli a ni tooi niŋ shɛli di yɛri a ni ku tooi niŋ shɛli for now. Mani a yi bɔra yin boli ma Dagbaŋ gbaalo a mi bɔra a ni tooi boli ma Binkpulana bee Dagbaŋ zaa ha tima kpalikpa a yi ni ku nyu dam ŋɔ zɔri pɔi ka bi labi ni nyu dam ŋɔ zɔri a ku tooi mɔŋa a yi ku baŋ ni doo nyɛ a ka a di tim ka di saɣi ti a ka yɛn kpuɣim sampani ŋɔ n-di ŋme n-wurim buɣa maa ka a ni mɔɣi. A bi nya o ʒiri n-yɛli hal ti yɛn Dagbaŋ tima bimbɔmbɔ. Bɔ n-yɛn nya? Bɔ? Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Mowa. Kpana mowa. Ya zaŋ bu kpana zaŋ kpaŋ chana. Gbaalo. Ana mo. Ana mo. Gbaalo a ni yaa ti lan booni yu shɛli ŋɔ maa. Yi paɣa yaŋ baŋ ni nyɛma Dagbaŋ zaa daa mi m ba sani sabili kɔbiga ŋun nyɛ ninvuɣ so. Mani mani gbaal o yi paɣa yaŋ ni wahi ka a baŋ. Maa ni bi shinaami, bi shinaami. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Wai. Gbaalo. Achiri gbaalo. A ku chɛ wahala shɛli a ni diri ŋɔ maa. Dagbaŋ gbaalo. Yaa ku chɛ a wahala maa ka kpe nti dɔni. Yɛlli kam a niŋdi maa, man dola duu ka yuuna. Yɛn dola duu ka yuuna. Nyama yɛli ni a ni neeya, man tamla nee zuɣu ka biɛra. A wumya ka dɔni bihi m-pali a nina. Nyama gbaal o tuuni kam a ni tumdi maa zaa yaa. Di bela man nuu ŋɔ ni, man yaɣiri ka a tuma maa zaa be nuu ŋɔ ni. Yaa tuma maa zaa ya di bela nuu ŋɔ ni. Gbaal o. A ku chɛ wahala ka kpe nti dɔni bee? A bimpira maa zaa man yaɣiri kam pirigi li. Yarika. Yɛlima din biɛni ka n wum. Noo yi kpɛ ti ti yaɣi, o yirila o yaannim kuba zuɣu. A wumya? Dagbaŋ gbaalo. Eh? Di zuɣu yarika, man gbaalo. Di chaɣim tum ni n tuma n niŋ n bukaatanima ka a saɣim ni li. Ŋun mi ʒi jɛŋgbuni, ŋuni n-nyar o ka tɛhiri ni zambaŋa ka lee gbaag o ka o bar o nyinyari. Man gbaal o, man gbaal o, di yi pa nyini naɣila mani. Ni bia ya ni o ma ku gbihiya, m ba pala ŋun gbihira. Biɛrim maa mi yɛn bela bia maa sani. Paɣa ŋɔ n mi ni niŋ shɛm a ku tooi saɣim a bukaata ka n yɛn piri m bindira ka a pirigiri li ya ŋɔ yɛn chɛmi ka paɣa puhinim daandaan boli pɔi ka bɛ zaŋ bahi ka m baŋ ni nyini yaɣiri ka ni yɛn kpɛhi fa shɛli ni. Achirigbalo. Gbalo. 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 Naa mɔɣuni. Naa mɔɣuni gbaalo. Gbaalo naa mɔɣuni. Naa mɔɣuni gbaalo. Ka wula ba? Wula ba? Gbaalo. Gbaalo wula ba? Dagbaŋ gbaalo. Achiri Gbaalo ka gbaalo. wula ba? Gbaalo. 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 Ɛ gbaalo. Ɛ gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Wahala ŋɔ ŋɔ n chibiri bi so viɛlli Tintooni ni kpi la ti bi kuhi ka o ka foo a ni o wahala ŋɔ ni kpiri so ni be dunia bamdi maa Naawuni ni di deegi n nyɛvili m-pahi tintooni zuɣu di di so ka che m bamdi pam n wahala maa di yaɣiya. A ni yɛri shɛm maa saha shɛli kam a ti yɛrila di chɛmi ka m bi yuri ka kuhira. Ti yaannim bɛn do tiŋgbani ni ŋɔ, bɛ ni zabi ti zuɣu. Ti banim be tiŋgbani ni, bɛ ni zabi ti zuɣu. Gbaalo, n ko m-be ya ŋɔ, n ko m-be ya ŋɔ. Eh, ni wula? Ti ka ti yɛn zaŋ li jɛli so. Ti ni lihirila ti yaannima ni ti banim bɛn be tiŋgbani ni ŋɔ, bɛ ni zabi ti zuɣu. Ka daɣila n sabi yoo m-bala man kul a doo. N sabi yoo m-bɔŋɔ. Eh? Daɣila yɛn luɣ yini. N sabi yoo m-bɔŋɔ. Hey kulado shena Kanyi kamba wo yan yama. Kulado bom Musa ka a yɛn yila ma mi ba ma wula M ba pira. Wumda. N zuɣu ka gbaalo yi tiŋkpaŋ maa kuna ya ŋɔ. Ka din pa n zuɣu ŋɔ maa, Dagbaŋ kpamba m-bi tam ka yɛli ni yɛla yi gala yaa, ni gatirila suɣulo. To man suɣuro maa n-nya man di wuhi ma mi ni n chaŋ ti dɔni m banim mini n yaanim tooni. Kulado, a yi binshɛɣu niŋ ŋɔ maa, yɛn yɛla mi zuŋɔ dabisili ŋɔ ku mali wara ba ti lahi buɣisili. Tɛha biɛri zaa m-bala, zaɣ biɛɣu zaa mi m-bala. Bɛ so zom yi dini, di daa chaɣ lala kana a suhu ni, balli a ti buɣisili ni yɛla yɛtɔɣ shɛli m-bala. Gbami yɛtɔɣa maa ka zo n-yi di ni. Naa Bapira. Naam, n wumda. N ni yɛn suhi ka yɛli Kulaa doo shɛm. Naam. Kulaa doo, a wum Bapira ni yɛli maa? Yihimi lala tɛha maa a suhu ni. Yihimi li a suhu ni. Zuŋɔ ku mali wara. Ti zaa nya yɛlimuɣisiri shɛli din paagi a maa. Ka a ti tɛhili maa, di lahi tɛhili. Ti ni kpɛri ni ti bɛn chɛli jɛli. Naa Bapiri ŋun deeni ko bɛni ŋɔ, ti ni ʒini ni naa ka ti mini o gbaari saawara ka ti bo maligu ti li. Di zuɣu miri ka a lan tɛhili, di be pam. A wumya? Naa, n lahi dahili barika. Ni kpɛrila kpɛri shɛli ŋɔ n shimi ka kpambaliba maa saha kuli kpali maa ko ka n kpɛna nti ti gbahigi bambili saawara ka ŋahingi maa binshɛɣu din daa kuli kari o maa O chɛrimi ka ʒirili o zuɣu na bu shɛm kamani nyɛbu yuŋ ka yɛn daŋ a yɛligu na a ni gbira ka a neei gomni. To n ni kul nya ŋ-ŋɔ ka be tiŋ maa ni ka ku tooi yɛli li, ti ni yɛli li niŋ nimmɔhi kam ti ni yɛn niŋ lala bini ŋɔ maa. To m ba pira, zuɣusuŋlana m-paari o ba yili ka o ba piri ni na beni. To n zuɣu m ba pira, n nammi yi gbuligi n sani ka di yina. Domin yi wuhi ma kam ni yɛn doli ka di ku gbuligi din ka n yɛn doli. Naawuni niŋ abarika niŋ. Naawuni gbubi ti ti. Ti yaannim maa ni gbubi ti ti. Ti ni yɛn doli so shɛli kam ka a yi wuhi ma din yɛn chɛ ka nam ŋɔ bi gbuligi n nyɛla ŋun yɛn doli li. To n wumiya. M paɣiya m paɣiya ni a ba pira. To Naawuni ti biɛɣu. Naawuni ti biɛɣu. Hey, Charles taking sack, yan pohala Spanish puni, gracias. I no be kiss and tell, but be one way to ama, shelen yelia. In yala coded guy, mbunu the kayela, but shelen yelia. Zanna. Wula ka kanna kpe ka ma mini a kanna kpe. Pun kanna mini pun kana kpe ka kola. Wula a yi maa mini so zam. A ka soli ni a bɔhi ma ni yi maa ni mini so zam. N yɛra mi, ye wula ka a kanna kpe ka m bi mi a kanna na yɛla. Pun na ʒini pun kana kpe ka kola. Oh. I see. Ma yi ti daa di bɔm maa fiili maa ka yi yɛn kana ka ti gbaagi. Di zuɣu ka man pay ya surprise visit maa. Like, I can't even. You are even talking about abɔbi yɛtɔɣa. Daddy, kaman ba understand o dira fiila shɛli maa. O yɛli tɔɣa shɛŋa di ku tooi sabi. A yɛn naan ka as a surprise, kaman surprise n zaya maa. Eh, n ni yɛn di a fiila shɛli Subash. A yɛn zaŋ o dabisi shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, m mi na bahigu n-ku ba ya maa. M mi na daalizama, m mi na relationship naarila zuŋɔ a gbaaya ka a yɛli yɛli hali ti yɛn ni na kaman ti gbaagi a bɔbu so. What? Ku kuɣu maa zuɣu n ku lihi duu ŋɔ ni, a ku lihi maa a nɛma tambu shee beni. Kul kul lihi ka lihi a maŋa nin lu kom a wumiya. So you, you are out. Ka expire maa. Wani na kuli nyɛli, a mi lala yɛli. Daddy chɛ ka o baŋ ni di sa mana. Di ti o gari garima. Cassius, do you know who you are dealing with? Ni expire maa so kpaɣ a nɛma yina. Ka doo n-kuli nya ma ni zaya ŋɔ ka dola. Bee a yuundila a mali body maa bee what's up? Chɛ ka o baŋ. Cassius, are you okay? Yes. A ni na zaya maa gbari ŋmanila a dira ti saha. Play dim so daddy chɛ ka o kahi. Ŋun yi sa chaɣ so shɛli. Ayaya, ayaya, a ni kuli yiri kpe ŋɔ mina din naami miri ka ti kuli nyɛ ma luɣushɛli polo ka niŋ kaman a mi ma gba. Man ka a yɛri laa maa? Nyɛ Subash ka n yɛri maa. A ni lihi o maa, kuli lihi maa maa ka lihi o, a ni lihi o maa. Binshɛɣu kam o mali. Cassius. A ni yi gbaari ma shɛm maa, ŋun o kana nti gbaai ma ka n tum a dina maa yɛli so ni expire maa. A gbaai a ni yɛri ni n daa yɛli ni n yɛn bɔhi m maa. Man daa bɔri ni n zo a hankali n-di n daanfaani a sani. N ni bɔri binshɛɣu amaa n nyɛli so baɣa lan doya niŋda. Ŋun bɔŋɔ pa kuli nyɛ ŋun daligiri a gbaaya. So a diri ti saha yima di tuma. Hey, tell me it's a joke. I can't even think far. La, an paai yɛn ti dɔni n-tɛhi an ti think far. Gari yina. N ti dɔni an tɛhi gbaagi o n-dira fiila shɛm. An na za kpɛma ŋuna a ku nya li. A binshɛɣu kam niŋ di So you duu ŋɔ are nyɛba. out. Be hurry, A na yi please. kpɛm shinshɛɣu maa ti yaha nɛma binshɛɣu kam zaa din beni di duu puuni. Di bɛ ku tooi yuli gba n chɛ ka n kpuɣi ti o ka o chaŋ. Because n jini n ku kpe nti o binshɛɣu ni lan I be. promise you. Shiri. We're gonna fuck the hell out of you. N yɛn fiila. Nyini yɛri tɔɣa shɛli ŋɔ man bon nyɛma. Nyin ti yɛn chaŋ o shikuru maa yaɣa nimaani chama. Chaŋ ka ti ʒini a suhu maa o yaa chɛ ka a suhu di pam o chɛ ka Daddy sometimes yi gba zaa yi mali problems o yɛn polo niri n bala maa. Ŋun chaŋ so yiɣisi shɛm. Saɣi mo yɛla ni di chɛ ka o Mo yɛla ni. Are you okay now? Naa, alaafee kpɛbu ka n kpɛha ŋɔ maa na, ka pa alaafee. Naa n kpɛmna ni n ti yɛl a yɛl shɛŋa niŋdi ti ya ŋɔ. ka di mali dabiɛm pam. Yuŋ la naa n sa nyɛ nyari shɛli amaa n sa bi chɛ yɛligu sa yɛli ti n yɛrila gbaalo a mi o ni lee nyɛ a ŋahingi maa zuɣu bee ka lala yɛla maa niŋda ka a bi yɛri shɛli maa naa chɛ ka n naaga salichi ni sa yɛli ti maa gbaalo Di di tumi ni o mali dabari shɛli maa mini o mali bukaata nima o ni zaŋli kpɛ tingbani ŋɔ maa ni maa na naa ka o di mali faarimi bahira ka o mali faari bahira ka naɣ nyɛla ŋun tumdi barina ya ŋɔ tingbani ŋɔ ni to din ka n kpɛna ni n ti yɛla naa Mabia di bi kuhura a wumya mabia bi kuhura to di zuɣu yɛn yɛlimi n bɔri ni a boli gbaali o na ti yɛlo mani yaɣari ka gbaali o O bi yihi o nini ka chɛ tiŋgbani ŋɔ tuun biɛ shɛŋa o tumdi maa. Zalichi ni wuhi ka o baŋ ni tooi tia ka zaŋ gbaali o su di ni. Lahabali shɛli ni mali tira m-bala. Gbaali o nyɛla nahinima. Dagbaŋ kpaŋmaŋ mi yɛli ni mabisuwa di ŋurimi di bi kuhira to din zuɣu ni boli gbaalo na n ti yɛlo Naawuni deei suhu. Amin. Zaŋli niŋ a dufɛli ni. To. Wai, gbaalo tuma tuuni. Zaki ni yɛla maa yaɣari chaabila ni gbaalo nima bala bin diɛmdigu ka bi ka bi chɔɣu fo ka ni o ti nandi. To, Naa Bapira, a nya yin kana ti zaŋ mani man toora ŋɔ na. Yi nini n-tiɣi ma ka yi kana ti zaŋ ma maa na. Gbaalo, m bɔri ni n gbaag o mi kpɛhi n nuu ni n-zaŋ o na ti tin ya ka yi niŋ o yin yɛn niŋ o shɛli kam ka n zaŋ o lɛbi fɔɣiliŋga. N yɛn tummi tin ya ka yi nini tiɣi zuŋɔ n-sala n-tiɣi biɛɣu ni. O tum din chihiri pam. O ni ku ninvuɣ shɛba maa zaa, o kumi zani tarigi maa. Mamman toora m be n-chɛ o, m be n-chɛ o. Naa Bapira, gbibiya suɣilo ni tum tin ya zuŋɔ tum tin ya biɛɣu ni. M bɔrimi ni o baŋ ni paɣa n-dɔɣ o. N suhu yiɣisiya pam! N suhu yiɣisiya pam! Gbaali o tum din chihira. O tum din chihira. Amma yili m-bɔŋɔ ka kana ti diri ti fii. Ŋun mi ni yiŋɔ ti so ka o yaa o ni sɔŋ nachimbila ŋɔ ka niŋ yi yɛli ŋɔ kaman bɔ o na ti yɛl o o ku o maŋ ka o lee zaŋ o bahi ninkuunima kaman zaŋ yɛl o maa yi o nya sabila o o Shee a nya gbal o ni kpuɣi o cheche ni o ŋmaligi ka vi cheche maa chani bɛ pam pɔhila maŋa bɛ zaŋ mi fiɛbi ma luhi. Ka n fɔhim ma n na ji chama fiɛbi ma looi. Naa Bapira din ka n yɛri ya maa yo o kumi zani tarigi maa. To, ti wumya. O kumi zani tarigi maa. Ti wumya. N yɛn gbaagi o mi n-kpɛhi nuu ŋɔ ni n-zaŋ o na yi tooni ka yi niŋ o yi ni yɛn niŋ o shɛli kam ka n zaŋ o bahi fɔɣiliŋga. Lala ka n yɛn niŋ o. N yɛn chɛmi ka o baŋ ni paɣa n-duɣi o. Zuɣu chaŋ zuɣu chaŋ oi oh oh zuɣu ki chaŋ zuɣu ki chaŋ. Yaba naa n leei suhu. Yaba n zo m-bɔŋɔ maa. O yuli Subash. O mini bidibbil so m-beni. Yaba Shai bidibbil ŋɔ ni tum o biɛrim shɛli. Ka nachimbila pumpɔŋɔ o ku pa bɔri ni o yihi o nini ka chɛ o. Ka yɛn niŋ ni o ni bɔra ni o zaŋ o chaŋ kpamba kam Zabaɣa polo ŋɔ o, ya polo o, ni kpɛm kam ni tooi gbaagi o. Ni o chaŋ luɣili kam ka boli o ni o yɛn kana mi. N yaba ya ka n teegi n dindali la ka ya m mali kpeen so ya ti n kana ti paagi o. N yaba ka ti kana ti kpe a yo ni a faai ti bahi Naawuni zuɣu. Di zuɣu ka ti kana maa. N zuɣu ya maa noli ni din beni. Di zuɣu dabiɛm binshɛɣu kam din beni n-che ka o baŋ. Yawa, shɛli nyɛ bidibbil maa ni tum ma biɛrim shɛli. Yɛtɔɣa yoli kam o yɛli ma. Biɛrim kam o tum ma domi o ba mini paɣatali zuɣu ka o yihi o nuu. Amaa m mini o daalikauli daa nyɛmi ni noli shɛli din ku kanna o yɛn bommi ka n kuna ti lu ni o lana. O ni ku paai ma naani ka o tuma hali ti bɔhi ma ni n ni kuli lihi o duu maa ni maa ni paɣa ŋmana tambu shee be di ni. To ka din dii zabi ma yɛba, binshɛɣu din be ma maa nyɛmi ni n ni bɔra man chaŋ luɣili kam ka boli o ni o nyɛla ŋun yɛn kana ni Tamale ŋɔ mi zaa nti tabili zabaɣisi ya ŋɔ ni luɣili kam ni so n-kani ni tooi ku bukaata ka di gbaai ma. To binshɛɣu din zabi ma m-bala nyɛba. Ni kpɛm kani n ni tooi ku bukaata ka di gbaai ŋun nachimbili maa kaman gbaai lo beni. Nyin ni kana ŋɔ maa, a zo ŋun daa ku kuhirila nintam baribaribaribari. Daa ŋmanila o maŋ kani ka chɛ o. Tɔ amaa m be n sɔɣa. Nyin ni bɔri ni n niŋ o shɛm, din ka n yɛn niŋ o. A yi ku bɔrimi ni n ku o, yin n-dii dɔni biɛshɛlinsi nir ŋɔ ka yi sa yɛn paai Tamar n-kuli yɛn tuhi so. Gbaalo! Dagbaŋ gbaalo! Man bi bɔri ni n kpi ka kuri ŋɔ kaman bɔra yaha. M bɔrila ni di wahala shɛli ti o la ka n labisi o. Yawa m bɔrimi ni luɣili kam n yi chana m ku bɔrimi ni o ku doli ma yawa ka baa ni doli o lan shɛm. Hal baanjira ni bee shinshɛɣu ni ka yi na be ka o doli ma kpɛri ni. Tatali. Ɛɛ ninkura n-yɛli ni a yɛn ŋma talla ʒili juɣu nyin di lan wuhi yɛn gili tiŋkpan shɛŋa kɔhili. A gbaaya ɛɛ nachimbili maa yuli booni ya bo? Nyɛ o yuli booni Rahman ka o zonima lee mi o Kashis. Rahman ŋɔ Rahman ŋɔ ka ti kɔŋ tum. A wum bɛ ŋɔ Rahman ŋɔ ka ti yɛn tum m bɔrimi dama yi yi kpe yi ku lahi nyɛ loori ni yi kuli Tamale di zuɣu yi ni dɔni ka biɛɣu sa neei ka yi kuli to amaa ni yɛn yɛla shɛm man Dagbaŋ gbaalo yɛn chɛmi ka nachimbili maa ka o baŋ ni bukaata nim na bɛ Dagbaŋ. Zaŋ chaŋ biɛɣu ti ni ma yɛn naai la n tuma, bia maa ni daŋ ya Tamale. Nachimbili maa ŋun dee nini pala, eh, a ni baŋ ni a kana gbaal o sani. A wumya? A ni baŋ ni a kana gbaal o sani. Zuŋɔ nachimbihi maa laa ka bɛ be. O ko yɛn yɔhimi ni o yɛn kpaɣimi hal ti gba tiŋkpansi ŋɔ di pa kpɛmi. Bɛ ku chihiri ni dee bia ti ku yi dee ka a naai o kpaana. O ni ku vie o tapaɣisi ka di ŋmanila o yila moto chiini zuɣu lu taŋkpa ʒiɛɣu ni maa. Nachimbihi maa ku ŋmarila o lɔɣu ni ka bala n-gɔri ŋun dee yi ku lab o lan gala o yɛn zomi. To di zuɣu a ni nya ni yɛn niŋ nachimbili maa shɛm, man zabiri paɣiba zuɣu pam ka n zabiri nachimbihi zuɣu la, doo a gba ni di o ka kana laa ka n dee niŋ a wumya? Ee, balima bɛ a? Balima! Ka o ʒirila kom maa. Yi nyɛ duu ŋɔ chɛ ma ti kpahi o n-yooya. Woi! N zaŋ o ka nyɛvuli o ka nyɛvuli paɣa kuli n ʒɛya ŋɔ shɛ kuli lihi ma paɣa ŋɔ kanna paɣa n kuli bala eh bom poogo huuwa valigi yirila baa ŋɔ ka nyina zuɣu chɔra chɔra chɔasu.